Salve auditor, odie volo te cum legere, locum apud senecam. Ut posis facile legere fabelam quamdam ab eo scriptam. Sed antea volo tibidare libelum ame scriptum, cuius index est the secret to become a fluent reader in Latin and ancient Greek unc libelum poteris accipere sub ac pellicula. Bene, legamus textum. Arcesillaus ut aiunt amico pauperi et paupertatem suam dissimulanti egro autem et ne hoc quidem confitenti de se sibi insumtum a necessarios usus cum clam sucurendum iudicaset, pulvino eius ignorantis saculum subiecit. Auditor, ut iam anima advertisti, locus quem nunc legimus potest inveniri in libelo cuius index est de beneficis. Quid est beneficium? Beneficium est aliquid quod datur gratis et in hoc textu beneficium datur ab homine quodam cuius nomen est Arcesilaus aiunt id est narrant Arcesilaum dedisse beneficium cui homini Arcesilaus dedit beneficium amico paoperi. Id est amico qui non abebat pecuniam. Ec est pecunia. Non abebat pecuniam amicus arcesilai. Et ile amicus erat quoque homo paupertatem suam dissimulans. Id est non volebat alios homines scire se e se pauperem dissimulabat id est celabat paupertatem suam id est celabat hoc quod non magnam pecuniam habebat et ille homo non fuit paupertantum sed etiam eger id est non bonam valetudinem habebat Exempli gratia ec puela e graest non bonam valetudinem abet et ile homo non volebat hoc quidem confiteri de se sibi in subtum ad necessarios usus quid significat hoc ile homo non volebat confiteri id est dissimulabat celabat aliquid nolebat alios omnes scire aliquid et quid est hoc quod alios omnes nolebat scire nolebat ilos scire de se sibi in subtum ad necessarios usus id est ile homo non abebat res necessarias ad vitam agendam ei derant etiam res necessarii exempli gratia vestimenta vel remedia vel cibus non poterat sumptum facere ides non poterat pecuniam dare ut emeret res necessarias ad vitam bene agendam. Arcesilaus autem, quid putavit, hoc videns. Arcesilaus judicavit, eum amicum succurrendum esse. Putavit, judicavit, oportere se eum amicum succurrere, adiuvare. Sed ut meministi, ile amicus Nolebat alios omines sire se esse pauperrem. Propteria judicavit sibi esse amicum succurendum clam. Volebat ilum sic adiuvare ut nemo animadverteret. Ut nemo siret se adiuvise ilum amicum. Ideo. Quid fecit Arcesilaus? Pulvino eius ignorantis saculum subiecit. Quid est saculus? Ic est saculus. Saculus est parvus sacus, in quo est pecunia. Et Arcesilaus saculum subiecit pulvino eius. Quid est pulvinus? Pulvinus... Ec res est. Pulvinus est res molis, ubi puela ec potest ponere caput suum, cum dormit. Ic est pulvinus. Ergo, quid fecit Arcesilaus? Subiecit saculum pulvino eius. Id est, saculum posuit sub pulvinus pulvino eius subiecit sub pulvino eius ignorantis ile amicus ignoravit non animadvertit hoc beneficium ab arcesilao factum at tamen possumus conicere postea ilum amicum reperisse pecuniam saculum sub pulvino et cognovisse et scire pecuniam datam esse ab Arcesilao nonne bene hic finis est fabele spero ut tibi placuerit dic mihi in commentaris gratias ago tibi qui aduc me audivisti et nunc tibi dico in proximum Vale auditor